Pul! Oh! Ya! Perkenalkan, saya Ezra Putri Hati Nestara. Saya mahasiswa Universitas Negara Medan. Nah, di sini saya akan melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, ambil tisu, lalu batuk dan bersin menggunakan tisu. Lalu kita buang ke buang sampah. Nah, selanjutnya kita menggunakan siku seperti ini ya. Dan yang terakhir itu menggunakan masker agar tidak menyebarkan ke lain, ke tempat yang lain seperti ini. Nah, kemudian selanjutnya yang terakhir kita mencuci tangan 6 langkah yang benar. Yang pertama kita menggunakan air.